Herkes hasta, geçmeyen öksürükler, iyileşmeyen hastalıklarla uğraşıyoruz. İlaç tedavileri, onlar olmuyor. evet, çünkü virüsler ve bakteriler zeki mikroorganizmalar ve kimlik değiştiriyorlar. Bir koruyucu formülüm var mı? Aslında görünmez bir Kalkan. kalkan yaratıyor. Bunu nasıl yapıyor? Geçmeyen öksürüğüm var diyor herkes. Bunu ne geçirir? Sırtına, bebeklerimizin de yine olabilir, göğsüne, sırtına ve ayak tabanına sürüyoruz. 2 yaşındaki bir olayı belki bilinciniz unutmuş olabilir ama bilinçaltınızda o kayıt orada durur. Dilimizde vücudun tüm organlarının noktaları ve meridyenleri vardır. Örneğin dil yüzeyinde bir sarılık, paslık varsa Diline baktı. Sağlıklı olup olmadığını dilin hangi şeklinden anlamalı? katil değil ama bedenin en büyük düşmanlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Yatak odasında ayna lütfen bulundurmayın. Çünkü aynalar da beden gibi kayıt tutar ve elektromanyetik bir alan yaratır. Bir de çok yorgunuz. Niye bu kadar yorgunuz? Çünkü o kadar uğraşıyoruz ki. İç huzurumuz da yerinde değil. Efendim merhabalar. Onu daha önce 2 defa konuk ettik. Bir kere daha bizimle. Türkiye'nin en tatlı eczacısı yanımda desem sizler de muhtemelen bana katılırsınız. Homeopat, aromaterapist. Aynı zamanda Ezgi Nevçağan bir kere daha bizimle. Ezgi hoş geldin. Hoş bulduk. Özledik seni. Sağ olun. Ve formüllerine. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Bugün neleri konuşacağız? Kısacık hemen böyle izleyicilerimize hızlı hızlı aktarayım. Herkes hasta. Bütün virüsler birbirine girdi. Geçmeyen öksürükler, iyileşmeyen hastalıklarla uğraşıyoruz. Yetişkinler de çocuklar da bu dertten muzdarip. Formüller var. Bağışıklığı nasıl güçlendiririz? Bunlardan bahsedeceğiz. Hastalıkların biraz kaynaklarına ineceğiz. Sırlarımız kadar hastayız diyor Ezgi Nevçağan. Biraz açacağız. Aynı zamanda neden yorgunuz? İç huzuru nasıl sağlarız? Yanı sıra yine aklınıza bile gelmeyecek formüller gelecek Ezgi Nevçağan'dan. Ezgi, önce şu gündemdeki konuyla başlayalım. Haberleri bir açıyorsun, hastane önünde oluşmuş kuyruklar. Ve insanlar 1-2 aydır bu hastalıkların geçmediğini, iyileşmediğini söylüyor. Doktorlar der ki birkaç virüs bir araya geldi. Doğru. Ve ondan iyileşmesi zorlaşıyor. İyileşmeyen taraflara baktığında bir göğüs ağrısından şikayet ediyor hastalar. Yanı sıra bir de geçmeyen öksürük var. Neden böyleyiz? Çok doğru, çünkü gerçekten virüslerin hepsi birbirine geçti. Yani bu dönemde sadece tek bir koronavirüsle mücadele etmiyoruz. İnfluenza da çok aktif ve bir önceki yıllarda işte bu kapanmalardan dolayı insanlar tabii ki çok daha izoleydi. Şu anda topluluk kurallarının içinde ne yazık ki yeterli şekilde kendimizi ya da başkalarını koruyamıyoruz. Bunun en iyi örneğini ben eczanede birebir görüyorum. Kişisel hijyene dikkat edilmiyor. Hasta kişi toplumun içinde mevcut hayat şartlarını devam ettirmek için dolanıyor. Hal böyle olunca bu virüslerin hepsi solunum yoluyla taşınabildiği ve çok uzun süre havada asılı kalabildiği için Ferdacığım çok rahat birbirimize bulaştırabiliyoruz. Ve bir de şu var, virüsler ne yazık ki direnç kazanmaya başladı. Kullandığımız bu zamana kadarki antibiyotik tedavileri, ilaç tedavileri, onlar evet, çünkü virüsler ve bakteriler zeki mikroorganizmalar ve kimlik değiştiriyorlar. Ve bu da tabii ki tedaviyi biraz daha güçleştiriyor. Özellikle COVID virüsü direkt akciğerlerde tutulum sağlıyor. Dolayısıyla eğer kişinin öncesinde bir kronik hastalığı varsa, bir astımı, bir alerjik reaksiyonu, bir koah gibi kronik akciğer problemleri, pnömoni, zatüre geçmişi varsa zaten virüs akciğerde tutulumunda da beslenen bir paternde. Böyle olunca ne oluyor? Az önce dediğin gibi öksürük çok uzun süre kalıyor. Tat, koku kayıpları çok uzun süre kalıyor. Ama gerçekten temelinde kişisel hijyen ve sağlıklı bir bağışıklık sisteminin altyapıda olmaması sürecin çok uzamasına ya da çok uzun yıllar devam etmesine sebep oluyor. Bazen inanın hani Covid bitti dedik, geçti dedik ama ben eczanede danışanlarımdan biliyorum. Hani 1 yıldır hala tat koku gelmemiş ya da hala öksürüyorum diyen çok fazla insan var. Ama bu kış mevsiminde birkaçı da bir araya geldiği için o kadar çok insandan duyuyoruz ki geçmiyor. 1 aydır hastayım, 2 aydır hastayım. Geçmeyen öksürüğe bir tarif vereceğiz de hastalanmadan biz gelecek herhangi bir hastalığı
bu virüsleri önleyebilir miyiz? Bir koruyucu formülün var mı? Kesinlikle. Şöyle bir şey. Öncelikle tabii ki koruyucu hekimlik ya da koruyucu tıp sistemleri gerçekten çok önemli. Hasta olmadan bir takım önlemleri alabiliriz. Biz hepimiz alabiliriz. Bir, gerçekten düzenli uyku. Uyku bakın bağışıklığı güçlendirmenin, kilo vermenin, ki uykudan da belki gün içinde konuşuyor olacağız. Çok çok önemli bir kısmı. Ve sağlıklı beslenmek, vücudun toksik yükünü azaltmak, egzersiz yapmak. Bunlar bakın parasız, pulsuz, hani kendimizin yaşam tarzımızın içinde uygulayacağı çok etkin metotlar Ferdacığım. Ama bunun dışında okula giden çocuklarımız var ve bu tip toplu mekanlar gerçekten virüslerin çok yaygın olduğu ve evin içine sirayet ettiği alanlar oluyor. Babaannelere, dedelere, ne yazık ki onlarda kronik hastalık olduğu zaman bu çok daha hayati risk taşıyor. Hemen çok güzel bir aromaterapik formül önereceğim ben annelere. Bu koruyucu bir sprey mi? Koruyucu bir sprey ne yapıyor aslında? İçinde tamamen aromaterapik yağlarımız var. Bu yağların mutlaka tıbbi içerikte aromaterapik yağ olmasının altını çiziyorum. Yoksa sonradan bize demesinler ki biz uyguladık ama bir işe yaramadı. Neden yaramadı? Çünkü her aromaterapik yağ tıbbi içerikte değildir. Defalarca bunu daha önceki yayınlarımızda söyledik. Lütfen bunun altını çiziyorum. Benim dediğim formülü dediğim şekilde uyguladıklarında gerçekten virüslerden, bakterilerden korunmak adına aslında görünmez bir kalkan yaratıyor. Bunu nasıl yapıyor? Bu yağların iyonik yapıları var, güçlü bağları var ve negatif bir iyon alanı yaratıyor. Dolayısıyla virüsler, bakteriler, o havada asılı partiküller kendi etrafımızda sardığımız, konuşlandırdığımız bu negatif iyon alanını geçip bedenin içine intikal edemiyor. Peki ne koyuyoruz bu formülde? Ne koyuyoruz? Hadi gelin anlatalım. Papatya suyu diyorum. 100 milim bir papatya suyunun içine 5 damla nane yağı, tabii nane yağı, 5 damla palmaroza uçucu yağı, 5 damla karanfil, 5 damla lavanta, 5 damla sedir ve 5 damla da limon türevi olan citronella'yı damlatıyoruz. Bir sprey şişeye kullanmadan önce mutlaka çalkalıyoruz ve çocuğumuzun gözlerini kapat diyoruz minik bebeğimize, çocuğumuza. Baştan sona şöyle etrafında sıkıyoruz. Etrafına mı sıkıyoruz? Etrafına, yüzüne de sıkabilirsiniz, üstüne başına mesela da okula gitmeden önce. Kesinlikle çok işe yarar. Bakın gerçekten bu negatif iyon alanını oluşturur. Ben Covid döneminde dışarıdan gelen paketli alışveriş yapıyorduk ister istemez. Dışarıdan aldığım her bir ürünü evin içine almadan da paketlerin üstüne yine bu hazırladığım formülü sıkıp kullanıp ya da eczanemde de difüzörümün içine sürekli kullanarak da alanı, havayı temizlemek için de kullanıyordum. Yetişkinler de yine aynı şekilde kendi etraflarına, yüzlerine. Uçağa binmeden lütfen 100 milim, hani uçak için taşıma, hava yollarının taşıma prensipleri, kuralları var o çerçevede. Ben 100 milim şişelere koyuyorum. Uçağa bindiğimde ya da toplu taşımalara bindiğimde ya da kullanmam gerekiyorsa bu tip ortamları. Kalabalık bir yere girecekseniz, girmeden lütfen önce. Yani oturduğunuz koltuğun üstüne havaya sıkmanız gerçekten hem ruhsal olarak kendinizi iyi hissettiriyor. Aromaterapinin çünkü böyle güzel bir yanı var. Aynı zamanda dediğim gibi negatif bir iyon alanı oluşturarak aslında virüs ve bakterilere karşı görünmez bir kalkan oluşturuyorsunuz. Yani virüs ve bakteri geliyor, o görünmez duvara çarpıyor, size ulaşmadan gidiyor. Kesinlikle. Geçmeyen öksürüğüm var diyor herkes. Bunu ne geçirir? Bir, kekik çayları gerçekten geçmeyen öksürükte çok etkin. Kekik yağı, bir kaynamış su, hani eskiden bu septiller vardı, hatırlar mısın Ferdacığım? Yine aynı öneriyi vereceğim. Bu septile 4-5 damla kekik yağı damlatarak koklama suretiyle bunu yapabilirler. Gerçekten kekik üst solunum yolu enfeksiyonlarında, özellikle öksürükte anti-enflamatuar etki göstererek bronşların rahatlamasını sağlıyor. Kekik çayı yine önerdiğim alternatiflerden biri. Bir de bir karışım vereceğim ki bu gerçekten önemli. Tamano diye bir taşıyıcı yağ, ki tamano olmayabilir. Herhangi bir taşıyıcı yağ istiyorum aslında. Bunun içine 2 damla selvi, 3 damla günlük ve 1-2 damla da niyoli ve eukaliptol uçucu yağlarını öneriyorum. Bunu ne yapıyoruz? Öksürüğü olan kişinin sırtına, bebeklerimizin de yine olabilir göğsüne, sırtına ve ayak tabanına sürüyoruz. Mümkünse sıcak bir havlu, sıcak bir su torbası koyarak
uyutuyoruz ve gerçekten bu balgam çıkmasına da sekresyonu dışarı atmak konusunda da çok işe yarıyor ve tamamen de doğal. Türlü çeşitli ilaç, doktor Denediniz ve olmadıysa bu formülü. Astım koa hastaları da kullanabilir bu formülü. Bu tamanı nedir? Tamanı bir taşıyıcı yağdır. Eczanelerde bulunan bir taşıyıcı yağdır. Aromaterapik yağları Ferdacığım direkt cilde uygulayamıyoruz ki bazen alerjik reaksiyonlar gözükebiliyor. O yüzden bunun yerine bir taşıyıcı yağın içine uyguluyoruz. Susam yağı, badem yağı da olabilir. Bunlar da taşıyıcı yağdır. Bu taşıyıcı yağın üstüne selvi. Günlük derken kastettiğiniz nedir? Ak günlük diye geçen bir uçucu yağdır. Frankincense uçucu yağı diye geçer. Halk arasında günlük diye bilinir. Marmaris bölgesinde böyle reçineleri kokulu bir ağaçtan elde edilir. Nioli. Ama diyor ki sırta masaj yaparak uygulayın. Ayağın altına uygulayıp sıcak bir havluyla kapatabilirsiniz diyor. Geçmeyen öksürük tarifi buydu. Şu aralar eczaneye... Bol su bir de ne olursunuz. Bol su içmek, sekresyonu rahatlatmak adına çok çok önemli. Şu ara hastaneye bağışıklığımı hastalanmamak için güçlü tutmak istiyorum. Ezgi Hanım bana biraz bir takviye bir şeyler önerin diye geliyorlar mı? Çok gelen var çünkü tabii ki Covid döneminde olumsuz deneyimler yaşamış çok insan var ne yazık ki Ferdacığım. Yakınlarını kaybetmiş. Bu nedenle de çok uzun süre Covid'i atlatamamış. Hani bir musibet bin nasihattan iyidir misali. Çok daha bu dönemde özellikle kış dönemlerinde bağışıklığı güçlendirmeyi gerçekten çok önemseyen danışanlarım oluyor. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Bağışıklığı aşırı güçlendirmek de doğru bir şey değil aslında. Yani ne demek bu? Sistemi aşırı uyarmak, hani sürekli güçlü ol demek de aslında çok doğru bir yaklaşım değil. Dolayısıyla dozunda ve kararını yapmak çok önemli. Ama bağışıklığı güçlendirmek için bir sağlıklı beslenmek, antioksidan kapasitesi güçlü gıdalarla bunu sağlamak benim bir eczacı olarak da birinci önceliğim. Ama bunun dışında çinko, C vitamini, D vitamini, magnezyum gerçekten bağışıklığı güçlendirmek de çok önemli. Kış aylarında neden çok hasta oluruz aslında? Daha doğrusu daha sık hasta oluruz. Çünkü güneş yazın kışki kadar D vitaminini sentezlememize alan tanımıyor. D vitamininin düşük olması bağışıklığın önündeki en önemli etkenlerden biridir. O yüzden tabii ki bunun içinde bir de kronik stresimiz, kaygımız varsa ister istemez bağışıklık düşüyor. Mutlu bir insan aynı orandaki C vitamini, D vitamini almış bir insana göre çok daha az hastalığa yakalanabiliyor. Şimdi gelelim o noktaya. Şimdi Ezgi Eczacılık Fakültesi mezunu. Uzun bir süredir de eczacılık yapıyor. Evet. Nişantaşı'nda Rumeli 70. Zaten eczanesini daha öncelerde de söylemiştik. Epey de renkli bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. En azından bir girin, havasını bir koklayın diye. Ama yanı sıra kendisini diğer alanlarda da yetiştirmiş. Hala eğitimler almaya devam eden. Aromaterapi alanında epey eğitimler almış, homeopati konusunda uzman bir isim Ezgi. Bir de şununla da ilgileniyor, o ruh bütünlüğümüz, ruh sağlığımız, neden hastalandığımız, hastalıkların kaynakları. Sırlarımız kadar hastayız diyor mesela. Ezgi, biz niye hasta oluyoruz? Hastalık, beden aslında bize hastalanarak hangi mesajı veriyor? Bir de ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım, şimdi konuşa öğrendim ama bu bedenin kayıt tutuyor oluşu insanı dehşete düşüren bir şey esasında. Gerçekten öyle. Hücrelerimiz kayıt tutar. Hiçbir şeyi unutmaz. Hiçbir şeyi. Hatta siz 2 yaşındaki bir olayı belki bilinciniz unutmuş olabilir ama bilinçaltınızda o kayıt orada durur. Ve bir olay yaşadığınızda ya ben bunu bir yerden hatırlıyorum dedirttirir size. Böyle de bir şey var. Ben mesela 40'lı yaşlarda bir şeyle uğraşıyorum ama o 40'lı yaşlarda uğraştığım şey 02, 05, 07 yaş arasında mı aslında vuku bulmuş olabilir? Kesinlikle bulmuş olabilir. Bir de şöyle bir şey var Perdacığım. Mesela biz hastalıklarımızın kökenini inanmayacaksın ama anne karnından 1 yaşa, özellikle 1 yaşa diyorum. Bakın çok önemli. Bir de 9 yaşına kadarki dönemde aslında bütün yaşam boyunca olası geçirebileceğimiz hastalıkların kökenine bakmak istiyorsanız bu döneme gireceksiniz. Niye 1 yaş? Çünkü şöyle 1 yaş, aslında 1 yaş doğum günleri ne kadar önemlidir değil mi Ferda? Hep büyük bir şölen gibi kutlanılır. Anneanneler, babaanneler, artık ondan sonra o doğum günleri o kadar belki de çoğu zaman ilk yaşın doğum günü kadar anlamlı olmayabilir. Çünkü 1 yaşta aslında
Biz yaşama şunu deriz. Başardım ve hayatta kaldım. 4 mevsim geçirdim. 4 mevsimi gördüm. Ve ayaklarımın üzerinde duruyorum. Hatta anne baba demeye başladım. Çevremdekileri tanıyorum. Öldürmeyen güçlendirir diyorsun aynen yani. öyle. Ve burada ne var? 1 yaşına kadar ne yaşadık, ne öğrendiysek onun doğruluğuna, yanlışlığına bakmazsın. Biz onu bundan sonraki hayatımızda da yeniliyoruz. Yani bir şey işe yaradıysa ne yapıyorsun? Tekrar ya diyorsun bu işe yaradı. Çoğu zaman sorgulamıyorsun bile. İşe yaradı ya, çalıştı ya. O zaman onu yeniliyorsun. Hayattaki duygusal dünyamız da işte hastalık paternimiz de aynı şekilde gidiyor. Ama şu var ki hemen soruna bir daha dönmek istiyorum. Hastalıklar aslında bizi dönüştürmek üzere bedenimize gelir. Fark etmediğimiz, ısrarla reddettiğimiz, görmezden geldiğimiz her neyse kendimiz olabilir, kendimize de özdeğerimiz olabilir, unutmadığımız bir öfkemiz, kinimiz olabilir, sırtımızda ya da ceplerimizde taşıdığımız, kalbimizde taşıdığımız yükler olabilir. Yani aslında hastalıklar bizi, sen dengeye gelemedin Ferda, ben sana bunu bir şekilde yaptırmak zorundayım, çok üzgünüm deyip anlamam ve idrak etmek üzere gelir. Oysa ki biz ne yaparız? Ne yazık ki sağlıkçılar olarak çoğu zaman bedenin bize gönderdiği semptomları süratle susturma yoluna gideriz, durdurma yoluna gideriz. Oysa ki beden bize bir şey anlatmaya çalışır. Bazen evet canımızı acıtarak anlatmaya çalışır, bazen böyle sızıntı şeklinde anlatmaya çalışır. Bazen enerjimizin düşmesiyle bile, ufacık bir uyarıyla bile bir şey anlatmaya çalışır. Ama anlayabilirsek ne âlâ. Anlayamazsak bu sefer bunun şiddetini arttırır. Ama tek yapmak istediği bir şey vardır. Emin ol, bizi yaradan, bizi yok etmek üzere, bizi acı çektirmek üzere, ayakta tutmak üzere. Tam tersi, anla, çöz, fark et Ferda demek üzere gelir. Çok ilginç, konuştukça böyle o insan donanımı bambaşka. Çok, yazılım. O donanım, yazılım muazzam ama ben Yaratılış. yolda giderken onu aslında nasıl söyleyelim, bir darbeye uğratıyoruz. Hı. Dedin ya işte, Dinlemiyoruz. sırlarımız, sırtımızdaki hançerler, Kesinlikle. kalbimizde biriktirdiklerimiz diyor. Hastalıklar yoluyla bunu düzelt şeklinde sana beden mesaj verir. Aslında Tuttuğu kayıtları ortaya döker diyor. Kesinlikle. Sırlarımız da kadardır. Bakın biz her sır eninde sonunda açığa çıkar. Doğru mu? Eninde sonunda çıkar. Sırlar saklanmaz aslında. Saklanmayacak tek şey sırlardır. Ve beden tüm sırları günün birinde dışarı çıkartmak Ortaya döker. üzere. Çünkü biz doğarken ne kadar özgür dünyaya gelip bu dünyadan giderken de o özgürlükle, o özgürlük bilinciyle geldiğimiz gibi gideceğiz. Dolayısıyla bu yaşam, bu doğumla ölüm arasındaki döngüde, o süreçte tamamen buradaki hayattaki deneyimlerimizi algılamak, eksikliklerimizi tamamlamak, yanlışlarımızı düzeltmek, hatalarımızdan ders almak, fark etmek istediğimiz şeyleri fark etmek üzere geliyoruz. Ve inan beden bunu organlar vasıtasıyla yapıyor. Örneğin karaciğer. Bir insanın karaciğerinde problem varsa, bakın adı üstünde karaciğer. Ciğeri karartan ne olabilir? Öfke karartır mı? Bence karartır. Öfkenin bir rengi olsaydı bence bu siyah olabilirdi. Kin. Sence kırmızı renk mi yakışır bir kine? Hayır, siyah yakışır. Çünkü negatif duygulardır yani, negatifliklerdir. Dolayısıyla bir insanın karaciğerinde problem varsa öfkesini, kinini, içinde sakladığını dışarı çıkartması gerektiğini hep söylerim. O yüzden hakikaten organların, her bir organın bir duygusu, bir kimliği, bir mesajı vardır. Alabilirsek ne âlâ. Yani şunu duymuştum ama sana bir sormak istiyorum. Lütfen. Çok alanda çalışma yapmış biri olduğunu bildiğim için sana soruyorum. Dişler organlarımızla mı temsil edilir? Dişimizdeki bir problem, bir ağrı, bir ortaya çıkan sorun aslında içerideki bir organa mı işaret ediyor? Doğru mu sordum, bilemiyorum, emin değilim. Doğru söylüyorsun. Aslında vücudumuzda bazı organlar var ki, mesela dil bunlardan biri, diş bunlardan biri, ayak tabanı bunlardan biri. Bu 3 ya da benim şu ana kadar bildiğim diyeyim, hani daha iddia etmeden konuşayım ama bu organların vücuttaki akupunktur uygulayıcıları bilirler ki vücudun tüm organlarının meridyenleri bu bölümlerden geçer. Mesela bir dilimizde vücudun tüm organlarının
noktaları ve meridyenleri vardır. Dolayısıyla ben dile bakılır mesela bir hastalık dil anamnezi teşhisi yaparız. için. Evet, bir insanın diline bakarak ben vücut organlarındaki durumu görebilirim. Örneğin dil yüzeyinde bir sarılık, paslık varsa vücudun karaciğer detoksuyla ilgili bir problem olduğunu görüyorum. Mesela karaciğer safra sarıdır biliyorsun. Safra attım. Evet. Sarıdır safranın rengi. Dilin üzerindeki o sarılık bunu verir. Aynı şekilde diş de böyledir. Örneğin dişle ilgili şöyle notlarım var. Bunu söylemek istiyorum. Lütfen. Örneğin köpek dişlerinde bir sorunumuz varsa, kişi sürekli köpek dişleriyle ilgili bir sorun yaşıyorsa karaciğer ve safrayı, azı dişleri, kalın bağırsak, akciğer, mide ve ince bağırsağı ortaya çıkartıyor. Kalple ilgili sorunu ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla akupunkturcular uygulayıcıları bu meridyenleri göz önünde alınarak sorunu çözebiliyorlar. Örneğin şöyle, bir insanın bir organında bir problem varsa çoğu zaman dişinde de o ağrıyı hissedebiliyor. Sebepsiz yere, yani dişte aslında bir çürük yok, herhangi bir problem yok, ağrıyı hissedebiliyor. Ya da dişini çektirmiş ama orada artık diş yok, hala orada fantom ağrı dediğimiz o görünmeyen hayalet ağrı. Bu ağrıyı orada hissedebiliyor. Dolayısıyla diş, dil, ayak organlarla çok ilintili. Herkes şimdi ayna karşısına geçip diline baksa, sağlıklı bir dili ve sağlıklı bir vücudu, aslında sağlıklı dilden kastım o. Nasıl, nerelerde arasın, diline baktı. Sağlıklı olup olmadığını dilin hangi şeklinden anlamalı? Ferdacığım, dil o kadar sağlık adına önemli işaretleri barındırır ki biz mesela dişlerimizi fırçalıyoruz. Evet. Ama biz bunu yaptığımızda ağız sağlığımızın, hijyenimizin yerine geldiğini düşünüyoruz. Oysa ki hep diyorum, bunu da çok kullanıyorum yaptığım röportajlarda ama çok inandığım için söylüyorum. Sağlık dediğimiz şey iki dudağın arasında başlıyor. Ağzımıza koyduğumuz lokma, ki İbn Sina diyor ki ne yersen hastalığın o. Bu kadar kadim bilgi. Ağzından çıkan sözle başlıyor sağlık aslında. Hem ruhsal hem bedensel sağlıktan bahsediyorum aslında bu tanımlayla. Dolayısıyla dişimizi fırçalamak sadece ağız hijyenimizi, sağlığımızı sağlamak adına yeterli değil. Geçmeyen ağız kokularının altında gece boyu kapalı kalan ağızda dil kökünde biriken bakteriler yatıyor. Doğru. Dolayısıyla biz dişlerimizi fırçalıyoruz ama dil yüzeyimizi temizlemiyoruz. Oradaki tat ve koku tomurcuklarını temizlemiyoruz. Dolayısıyla benim tavsiyem, lütfen ama lütfen dilinizi sabahları temizleyin. bakır bir dil sıyıracıyla dili sıyırmak. Biliyorum şimdi bizi izleyenler yapıyorlar çünkü bu sıyırma işlemini yaparken dil kökü uyarıldığı için vagal bir uyarım da yapılıyor. Hani çok özür dilerim ama bir öğürme refleksi istemez geliyor. Birçok kişi bundan kaçıyor. Oysa ki bu bedeni uyandıran da bir şey. Yani aslında bedenin uyarımını da sağlıyor. Dolayısıyla dili temizlemek çok önemli. Hiçbir şey yapamıyorlarsa bir Hindistan cevizi yağıyla, bir ağzın içinde bir Hindistan cevizi yağını 2-3 dakika çevirip tükürmek dil yüzeyindeki kandidayı ve mantarları, bakterileri temizler. Sonrasında da tükürüp dişleri fırçalamak mis gibi bir güne başlangıç demek. Ondan sonra da güzel konuşup güzel yemek diyoruz. Dilin hangi renkli halleri hastalık habercisidir? Güzel. Onu tam anlatmadım. Tamamlayamadık. Dilin evet. normal pembe görüntüsü, pembe görüntüsü güzeldir. Dilin eserinde beyaz bir krema tabakası olması, sarı bir pas olması ya da yarıklarının olması, dil yarıklarının olması, bunlar aslında hastalık habercisidir. Geçin aynanın karşısına. Kesinlikle. Dilinize bir bakın. Nedir dilimize durumunuz? dikkat edelim değil mi? Her anlamda. Her Vücudun anlamda. giriş kapısı burası herhalde. Gerçekten Ezgi öyle. ondan kaynaklı diyorum. Söz de önemli. İşte ağzımıza aldıklarımız, yediklerimiz de kesinlikle önemli. Uyuduğumuzu mu zannediyoruz acaba? Tabii herkesin biyolojik saati, ritmi muhtemelen farklıdır ama bunun da bir standardı olsa gerek. Uykusuzluk bir katil mi Ezgi? Katil değil ama bedenin en büyük düşmanlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kaliteli bir uyku aynı zamanda büyüme ve gelişmenin en temel anahtarı, ki büyüme gelişme deyince şimdi ben diyeceğim ki ya da sen diyeceksin ki biz artık yeterince büyüdük, geliştik. Ama büyüme hormonu gece salgılanan bir hormon. Çocuklar da büyüme çağında, biz de büyüme hormonu sayesinde vücudumuzda gün içinde biriken serbest radikalleri
hastalık yapan organları, dokuları vücut uykuda yeniliyor ve tedavi ediyor. Aslında uyku bir rehabilitasyon süreci beden için. Dolayısıyla uykuya geçerken midenin boş olması Ferdacığım çok çok önemli. Düşünsene, yani beden tam ortalığı temizleyecek ama sen mutfakta sürekli bir şeyler hazırlayıp lavaboya bırakıyorsun. Beden diyor ki yani ben ne yapayım, vücudumu temizleyeyim, sen sürekli bana artık sindirim, öğütme gibi işlemleri veriyorsun. Benim yapacağım başka iş var. Kalpte şurayı temizlemem, şurayı doldurmam gerekiyor gibi. Dolayısıyla boş mideyle uyumak, bir de gıdaların 3-4 saat öncesinden sindirilmiş bir bedenle yatağa girmek çok önemli. Özellikle 11 ile 2 arasında uykuda olmak, o uykunun o REM dönemini yaşıyor olmak çok önemli. Eğer biz bunu yaşamıyorsak, az önce dediğin gibi, biz sadece ayakta uyuduğumuzu zannedenlerden olabilir miyiz? Evet, kesinlikle olabiliriz. Dolayısıyla bunu söyledikten sonra nasıl uykuya geçebiliriz? Uykuya geçmek için gerçekten özellikle cep telefonları. Ne olursun. Kaç kere söyledik, tutmayın yatak odanızda dedik. Lütfen cep telefonları. Bir de yatak odasında ayna lütfen bulundurmayın. Çünkü aynalar da beden gibi kayıt tutar ve elektromanyetik bir alan yaratır. Mesela bir danışanım bana gelsin, gözlerini kapat diyorum. Sıkmadan kapat. Kirpiklerinin hareketinden ben yatak odasında ayna var mı yok mu? Cep telefonuyla mı uyuyor? Elektromanyetik bir alan var mı? İşte televizyon hep karşımda açık uyuyorum. Mavi ışık uyku kalitesini çok çok azaltıyor ki şimdi elektronik cihazlar ve aynayı bir hasta söylüyor, yatak odanızda olmasın. Lütfen. Onun yerine ne öneriyorum? Difüzörle bir lavanta odada dönerse, gerçekten lavanta uykuya geçişte, papatya çayı uykuya geçişte, gerçekten çok işe yarayan melisa yine uykuya geçişte kullandığımız şeyler ki benim çok sevdiğim bir formül var. Onu bekliyorum lütfen, şimdi. Bakın hepiniz yapabilirsiniz. Lütfen kesinlikle gerçekten de işe yarar. Magnezyum uyku kalitesini arttırmak için çok önemli bu verdiğim formül. İşte bu yüzden veriyorum. Muz. Evet, lütfen bir muzu kabuklarıyla birlikte ama lütfen iyice yıkayalım diyorum. Ve hani çürümüş bir muz tabii ki olmasın. Bunun altını çiziyorum. Dış kabuğunu iyice yıkayalım, soymayalım, dilimleyelim. İçme suyu, içeceğim çünkü bu suyu kullanıp içeceğiz çünkü o yüzden içme suyu diye özellikle belirtiyorum. İçme suyunun içine dilimlediğimiz muzu koyalım. 3-4 dakika kaynatalım. Sonra muzu süzüp o suyun içinden ayırt edelim ki o muzu tüketebilirler. Bunda bir sakınca yok. Sonra o suyu bir bardağa koyalım. İçine bitter oranı yüksek kakao istiyorum. Dark kakao koyalım ve karıştırıp içip uyumayı öneriyorum. %100 iddia ediyorum ki mis gibi bir uyku. Yani bir de hani sevimsiz bir şey değil. Ya çok güzel. Sevip hani çocuklara tüketebileceği bir şey. Çocuklara uyumadan önce kakaolu süt veriyorlar ya. Bence anneler kakaolu süt yerine, çünkü süt artık işlenmiş gıda, marketten alınanları kastetmiyoruz. Lütfen kesinlikle bunu önermiyorum. Çünkü süt birçok insanda artık laktoz intoleransı herkeste var. Ama bunun yerine böyle muzlu bir suyun içine kakao koyarak, saf güzel bir kakao, hem çocukları çok mutlu edecek hem de çocukların ihtiyacı olan magnezyumu, antioksidanları, mineralleri de o kakao sayesinde vücuda vermiş olacağız ki uyku garantidir. Güzel rüyalar diliyoruz. İyi uykular olsun herkese. Ezgi, dişi konuşurken ben aslında orada da bir formül isteyecektim. Unuttum, şimdi bence izleyicilerimize aktaralım. Hani bu diş ağrıları genelde gece tutar. İşte bir hastaneye gidemez, o anda diş hekimine ulaşamaz. Ne yapsınlar? O ağrıyı giderecek bir formül var mı elinde? Şöyle bir şey önerebilirim. Karanfil. Hepimizin evinde aslında karanfil vardır. Karanfil diş hekimliğinde de içindeki öjenol dolayısıyla diş hekimliğinde kullanılan bir maddedir aslında. Ama hepimizin evinde de tatlı için, çaylar için kullanılır. Dolayısıyla karanfili böyle dövüp havanda, hepimizin evinde havan vardır. Ağrıyan dişin üzerine koymak oldukça etkilidir. Bir başka yöntem soğuk kompresler etkilidir. Hiçbir şey bulamadık, nane yağı orada bir serinlik ve ferahlatıcı his verdiği için de yine etkili yöntemlerden biri olur. En azından dişçiye gidene kadar o geceyi bir parça olsun
acil çıkış kurtarabilirler. kapısı gibi Çünkü genelde bu meret gece tutar. Ya bütün öyle sevimsiz ağrılar gece tutar zaten. Gece tutar. Bilmiyorum altında yatan bir sebep Yani var bunda da mıdır? herhalde gün içinde koşuşturmadan belki de ağrıyan dişimizi bile fark edemediğimiz bir dünya düzenine Belki geçtik. de çok odaklandığımız için Evet, mi acaba kesinlikle. buna da sebebiyet Belki de. veriyoruz diye düşünmeden Belki de. edemiyorum. Bir de çok yorgunuz. Hı hı. Niye bu kadar yorgunuz? Çünkü o kadar uğraşıyoruz ki. İç huzurumuz da yerinde değil. Bu yorgunluğu bir anlatalım. Arkasından da kadınlar ve erkekler için farklı iç huzuru sağlayacak tarifleri var Ezgi'nin. Önce ama bir şu neden yorgun olduğumuzun sebebini bir bulalım Ezgi ya. Çünkü günlük hayat içinde gerçekten aşırı hızımız arttı. Öyle değil mi? Her şeyi hızlı tüketiyoruz, hızlı yaşıyoruz ve kendimizi dinlemeye, odaklamaya ne yazık ki çok fazla fırsat bulamıyoruz Ferda'cığım. Bu hakikaten yorucu bir şey. Hele egzersiz de yapmıyorsak, bu kadar kronik ve kaygı ve stres seviyemiz yüksekse maddi, manevi, toplumsal bir takım olaylar sebebiyle. Dolayısıyla tabii ki beden kendini yorgun hissediyor ve dinlenmeye ihtiyaç duyuyoruz. Ama dinlensek de geçmiyor tuhaf bir şekilde. Bunun altında bir şey daha yatıyor. Bağırsak florası. Eğer sağlıklı bir bağırsak floramız yoksa sabahları uyandığımızda danışanlarım şöyle diyor. Uykumu alıyorum Eza Hanım ama ben yorgunum. Ya da bir şey yapmaya elim kolum kalkmıyor. Yani aslında bunların en temel sebebi bağırsakta başlıyor. Çünkü bağırsaklar demek insülin demek, insülin direnci demek, hormonlar demek. Hormonlar demek kadın olma ve erkek olma tarzında yaşam enerjisi demek. Dolayısıyla biz zaman içinde bunu kaybediyoruz. Oysa ki düzenli nefes egzersizleri yapabilsek, nefes yaşam demek ve yakıt demek, oksijen demek. Bunu yapabilsek. Vücudun benzini. Koenzim burada gerçekten vücudun enerjik faaliyetlerini arttırmak için, mitokondriyal faaliyeti arttırmak için gerçekten çok etkin bir gıda takviyesi. Yani herhangi bir kronik rahatsızlığı yoksa, hekimi de eczacısı da önerdiyse iyi bir koenzimi kullanmak gerçekten gün içinde vitesi atmak gibi. Böyle bir anda enerji yukarı çıkıyor. Ama tabii ki vücuttaki serotonin, mutluluk hormonunun artması ki bu en temel egzersizle oluyor. Gerçekten böyle bir canlanıyorsunuz. Ben mesela spor yaptığım dönemle, spor yapmadığım dönemde, kendi içsel enerjimde gerçekten çok fark büyük oluyor. Ya tabii ki. Sporu yapana kadar. Yaptıktan sonra zaten o zindeliği, dinçliği ruhunda, bedeninde hissediyorsun. Şimdi istersen şöyle bir şey yapalım. En azından bu dediklerimizi uygulayana kadar kadın ve erkek için 2 ayrı formül vereceğim. Kadın ve erkek için ayrı formül vermemin... İç huzur formülü. Evet, huzur ve aynı zamanda kadın ve erkek notalarını da birazcık da arttıracak. Niye kadın ve erkek için farklı? Çünkü bazı yağların da cinsiyeti, kimliği var. Örneğin kadın yağı içinde bir yılan kullanacağım ki yılan daha önceki belki röportajlarda söylemiştim. Kadın notaları olan bir aromaterapik yağ. Sedir de erkek notaları olan bir yağ. Dolayısıyla ben kadın formülünün içine sedir koymam. Erkek formülünün içine de yılangı koymam. Dolayısıyla formülleri de bu çerçevede veriyor olacağım. Kadınlar için vereceğim formül şöyle. 6 damla patchouli, 4 damla greyfurt, 2 damla yılang. Nasıl kullanacaklar? Bunu bir şişeye damlatıyoruz ve sadece ne yapıyoruz biliyor musun? Difüzör olabilir ya da koklama, derin koklama suretiyle uygulanmasını öneriyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Erkekte de yine formülü şöyle revize ettim. 3 damla bergamot, 2 damla ardıç, 1 damla nane. Bunu da uygulayarak yine koklama suretiyle yapılabilir. Bir de sabahları kalktıklarında lütfen içme suların içine 1 damla limon, 1 damla naneyi damlatıp güne bu şekilde başlamak da içsel olarak organları uyandırmakta gerçekten mide ve bağırsağı da yeni güne hazırlamakta çok işe yarıyor. Ya ne güzel, yine harika formüller aldık. Sonlandırmadan önce bir şey merak ediyorum. Eczaneye son dönemde doğum kontrol hapları, ertesi gün hapları, bunların ne işe yaradığını hepiniz biliyorsunuz. Burada açmaya lüzum yok ama çok arttığını söyledin. Ve bu iyi bir şey değil dedi Ezgi. Burada da bir eczacı tarafını bir konuşturalım. Yani niye arttı? Genç kızlarda da bu kullanımın çok arttığını söylüyor. Yani bu ertesi gün hapı dediğin şey
sürekli alınacak bir şey değil bildiğim kadarıyla söylüyorum. Ama bir alışkanlığa dönüştü diyor. Lütfen sen daha doğru ve daha düzgün anlatırsın. Sen anlat. Çok sağ ol. Gerçekten bu ertesi gün hapları, doğum kontrol hapları ne yazık ki bilinçsiz kullanıyor. Bu da genç kızlarımızın ya da kadınlarımızın hormonal dengesini inanılmaz şekilde bozuyor aslında. Ya öncelikle şu ayrımı yapalım Ferdacığım. Ertesi gün hapları acil durumda kullanılacak ve olası bir durumdan 72 saat içinde kullanıldığı takdirde istenmeyen bir gebeliği engellemek üzerine kullanılan preparatlardır. Ama günün sonunda yüksek miktarda sentetik kimyasal hormon barındırır. Dolayısıyla ertesi gün hapları kesinlikle rutinde kullanılacak bir doğum kontrol. Rutinde kullanıma mı dönüştü? Evet, artık öyle oldu. Allah yani Allah. Normal doğum kontrol hapı kullanmak yerine ayda 5-6 defa ya da duruma göre çok sıklıkla ben aynı kişinin eczaneye gelip 10 defa bir ay içinde ertesi gün hapı aldığını biliyorum ki bu bilinçsizlik gerçekten beni ürkütüyor. Çünkü bu ileride hormon yapımızı, infertiliteyi, gebeliklerde problemleri de ne yazık ki beraberinde yani çocuğu olmayacak belki ileride haberi yok. Adetleri kesilebilir, erken menopoza girebilir. Yani bu tip kanamalar aşırı artabilir. Depresyon ve intihar riskini de tetikliyor çünkü. Hani böyle de bir şey var doğum kontrol haplarının. Dolayısıyla bir ertesi gün hapı asla doğum kontrol hapı değildir. Doğum kontrol hapları düzenli kullanılan, hekimin başlayacağı, hekim kontrolünde başlanması gereken haplardır. Örneğin sigara kullanan bir kişinin doğum kontrol hapı kullanması risklidir. Hekimi onaylamadıkça, 35 yaş üstü bir insanın hekim onaylamadıkça kendi kendine doğum kontrol hapı kullanması yine risklidir. Hele 35 yaş üstü bir de üstüne üstlük sigara kullanıyorsa kesinlikle kullanırken düşünmek lazım. Dolayısıyla ertesi gün hapları bir doğum kontrol yöntemi değildir. Sadece acil doğum kontrol metodu olarak önerilebilir. Acil ama acilinde bir sıklığının ve süresinin olması gerekir. Bu konuda da senin sayende çok teşekkür ederim. Bizi izleyen genç kızlarımız, kadınlarımız bu konuda lütfen daha bilinçli olmalarını öneriyorum. Mutlaka bir jinekologla alternatif kendi bedenlerine, partnerleriyle ilişkilerine uygun bir doğum kontrol metodunu hayatlarına almalarını çok daha tavsiye ederim. Daha fazlasını merak ediyorsanız adres belli. Nişantaşı Rumeli 70 Eczanesi. Uğramanızı yine bir kere daha tavsiye edeceğim. Ben görmenizi istiyorum çok çünkü. Ezgi çok teşekkür ederim. Ben teşekkür Harika ederim. formüller aldık. Çok sağ ol. Hap niteliğinde bilgiler verdin bize. Çok çok teşekkür ediyoruz. Herkesin iç huzuru yerinde olsun. Evet. Uykuları kaliteli olsun. Sağlıklı yaşasınlar. Ve ruhları, o beden bütünlükleri dengede olsun. Bunlar oldu mu zaten sağlık sıhhatte yerinde oluyor. Kesinlikle. diye düşünüyorum. Vücudunuzun size verdiği mesajları da iyi dinleyin. Homeopat, aromaterapist, eczacı Ezgi Nevçahan bir kere daha bizimleydi. Çok görüşebilmek dileğiyle Ezgi yine yeniden inşallah. Çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.